Poštovani gledaoci, dobar dan i veliki pozdrav sa početka još jedne satove patrole, poslednje, treće patrole u ovoj zimskoj sezoni. Kao što smo najavili u našim ranijim patrolama, ove godine želimo da vas vodimo samo na neka nova mesta, da vas inspirišemo na putovanje, bez obzira što znate se naše patrole inače snimaju do lokacija gde zimuje ili letuje, ako su letnje patrole, najveći broj naših turista. I u ovom trećem izdanju vodimo vas do Bohinjskog jezera, odnosno do skijališta Vogel ili Fogel, kako se već kaže, proverit ćemo kada stignemo tamo, pitaćemo ih, da bismo pokazali jedno interesantno malo mesto sa prelepom prirodom i, kažu, sa pristojnim cenama. Više manje porodično skijalište, ali ima tu još nekih iznenađenja koje se kriju okolo, pa da ne dužimo na početku, ovako vidjet ćete ako ostanete sa nama do kraja emisije. Samo putovanje bit će dosta jednostavno. Dakle, čeka nas otprilike 500 km vožnje od graničnog prelaza Batrovci, od ulaza iz Srbije u Hrvatsku, do samog cilja patrola, tačnije do Bohinjskog jezera. I sve je to autoput, idemo prema Zagrebu, onda prema Ljubljani. Od Ljubljane nastavljamo prema Krajinskoj gori, prema tunelu Karavanke, ali ćemo se ranije isključiti za Bled, proći pored Bleda i stići do Bohinjskog jezera. Praktično od svog tog putovanja samo 30 km je magistrala i tačno tih 30 km je nešto novo što vam do sada nismo detaljno pokazali, sve ostalo već vrlo dobro znate. Našim patrolama znate da nas prate naša patrolna vozila, dve Dacia Duster, a znate da nas uvek podržava kompanija MOL i zato i ovo patrolu krećemo sa njihove benzinske stanice, jer nam najavljujemo da ćemo na kraju emisije deliti ponovo nagrade, 3 puta po 20 litara MOL Evo 100 plus benzina ili D plus dizela sa Evotek aditivima. Ako želite takvu nagradu, skinite MOL Move aplikaciju u vaš telefon i igrajte se sa nama na kraju, jer čućete kako sve to već ide. Oni koji nas redovno prate već su navikli, ali eto da ponovimo još jedan put. Dakle, čeka vas ovakav vaučer u vašem MOL Move aplikaciji ako budete imali malo veštine, malo znanja na kraju naše današnje emisije, a delit ću vam i one čuvene čarape za sneg, tako da ne samo što će biti zabavna emisija i zanimljiva, već ujedno možda nekima od vas i korisna. Dakle, krećemo na našu treću zimsku patrolu. Kao što smo već rekli, kilometražu merimo od graničnog prelaza na ulazu u Hrvatsku. Kada uđete u Hrvatsku, podsjećamo, pravila saobraćaja su praktično ista kao kod nas. Na ekranu možete da vidite iznose za neke od kazni koje biste možda mogli da platite ako se vozite ovuda, ali ono što podsjećamo i svaki put to ističemo kao nešto što je zaista pošteno prema vozačima, kada vam snime brzinu, kada vas radar snimi ili presretač, prvo skinu 10% od te brzine, pa tek onda računaju koliko treba da platite kaznu, a uz još jedno pravilo da na otvorenom putu se kazna ne plaća za prekoračenja koje su ispod 10 km na čas, znači da tamo gde je 130 ograničenje, vi slobodno vozite 150, dakle ne morate da gledate strogo u brzinomer, nego vozite opušteno, a to znači da do Zagreba, narednih više manje 300 km, zaista možete da uživate. Nakon samo 5 km stižemo do naplatne rampe gde uzimamo karticu, a odmah zatim je i prva pumpa gde proveravamo cene goriva. S obzirom da je deonica autoputa do Zagreba dosta jednostavna za vožnju, prav autoput sa solidnim kolovozom, tu i tamo oštećenim gde je ograničenje 100 na sat, imate 9 benzinskih stanica, 4 punjače za električne automobili, nema ništa drugo specifično što bismo zabeležili, taj deo puta ćemo praktično da preskočimo, nećemo ga pokazati detaljno. Stigli smo nadomak Zagreba, platili smo putarinu, dakle, sada tek započinje naša patrola. Petlja Lučko, naravno ovde i dalje nastavljamo pravo, tako da kako smo od Beograda krenuli, apsolutno nema ni jedno skretanje do sada. Ne skrećemo ni ovde, dakle, desno se ide za Maribor i za deo Slovenije koji nama sada nije interesantan, a mi i dalje nastavljamo pravo. Kao i prošli put kada smo putovali do Austrije, zaustavljamo se na poslednjoj pumpi u Hrvatskoj i točimo gorivo. A evo i zašto.
Zato što je ovde gorivo jeftinije nego što je na pumpama duž autoputa u Sloveniji, pa da ne bi morali da silazimo s autoputa i tražimo negde da sipamo gorivo, mi to lepo sve završimo ovde. A ovde smo završili i kupovinu vinjete za slovenačke autopute. Možete da kupite tu na pumpi ili možete naravno online dok ne stignete do ovde. Ako ste kupili online, na vašu e-mail adresu dobijete ovakvu jednu potvrdu da ste u sistemu, ste platili putarinu i putujete mirno. Za 7 dana putarina, odnosno vinjeta, košta 16 evra. Neko će da kaže, jupi, za 16 evra vozi se 7 dana gore dole. Realno, ako idete na zimovanje, vi ćete za 7 dana da prođete jednom tamo i jednom nazad. Imate samo 2 prolaza za tih 16 evra. Tako da šta je skuplje, šta je jeftinije, zavisi iz čijeg ugla se posmatra. Mi odavde nastavljamo i dalje samo pravo. Ne skrećemo nigde. Nakon pumpa je i druga naplatna rampa gde se odmah plaća 1 evro, a malo posle je granični prelaz gde napuštamo Hrvatsku. U Sloveniju ulazimo na graničnom prelazu Obrežje. Tu budete oprezni i polako vozite, jer policija nekada zaustavlja vozila i proverava putne isprave. Na ovom mestu se ne zadržavamo, jer smo vinjetu već kupili. Dok gledate iznose za neke saobraćajne prekršaje, podsjećamo vas da kaznu možete da platite na licu mesta i tada plaćate samo polovinu iznosa. Ali ako vas kamera snimi, kazna će vam stići na kućnu adresu u Srbiji. Zato samo pažljivo. Na prvoj pumpi beležimo i cene goriva, iako ovde nemaju tečni naftni gas. Obično kada putujemo kroz Sloveniju samo žurimo i vozimo i nigde ne svraćamo levo i desno, ali danas ćemo to da promenimo. Danas se isključujemo ovde i ne idemo u Terme Čatež, koje su zaista svetski poznate, to već sve znate o njima, već se isključujemo da bismo posjetili jedno mesto koje vam preporučujemo kao jednu kraću pauzu, da vidite nešto interesantno i da se malo odmorite. Dvorac Brežice, mesto koje predlažemo da obiđete ako prolazite ovuda. Ova zgrada iza mene datira iz 16. veka, mada ovde postoje tragovi utvrđenja još mnogo pre toga i danas se ovde nalazi takozvani Posavski muzej. Ali generalno gledano, ako putujete ovuda, da se vratite u Brežice, da se odmorite u nekom od restorana, kafića, da živih zaista finih starinskih ulica, sve je to za preporuku, a mi ćemo sada da vam pokažemo šta se krije u ovom neobičnom muzeju. Na ulazu dočekuje vas izuzetno ljubazno osoblje sa detaljnim objašnjenjima i mapom postavke, a unutra na 2 sprata prolazite kroz istoriju posavskog kraja, od kamenog doba preko Rimljana do Slovena pa i Partizana. Niz predmeta koji čuvaju priče o tome kako su ljudi živjeli i opstajali u ovim krajevima. Ipak, najveća atrakcija je Viteška dvorana, oslikana početkom 18. veka. A u zgradi muzeja filmove su snimale i hollywoodske ekipe, pa čak i legendarni Jackie Chan. Uvek ste brinuli više. Čak i kada su stvari delovale malo komplikovanije. I niste prestali da budete brižni, zar ne? Max Motion Diesel sa jedinstvenom CleanTech Plus formulom, pouzdan u svim vremenskim uslovima. OMV, forward for good. Vraćamo se na autoput i prolazimo pumpu gde možete natočiti i tečni naftni gas. Ali ako želite jeftinije da prođete, pravi savjet je da se isključite za mesto Smednik i sipate gorivo na pumpi koje je uz sam autoput, jer su cene povoljnije. Kad smo već krenuli da obilazimo zamkove u Sloveniji koji su u blizini autoputa, evo još jednog predloga za pauzu. Pogledajte ovde, piše Otočec. Zaista neobično mesto, napunite baterije, a ako imate novca i volite eksplozivu, možda ostanete i malo duže. Do samog dvorca preći ćete 2,5 km sa dosta lošim kolovozom. Ovaj dvorac je zapravo hotel, grad Otočec. Mali hotel u malom zamku, na jednom ostrvu na reci Krki, služi za one goste koji zaista vole nešto što je više kategorije. Ali ne morate ostati u hotelu, to je luksuzni restoran, pa ako ne žurite, možete sebi da priuštite jedan vrhunski obrok koji se našao čak i u Mišelinovom vodiču. Michelin svakako ne bi preporučio nešto što nema svetski rang usluge. Ostalom, kada vidite sve ovo, jasno bi da ste došli na jedno
zaista, kao što sam rekao, vrlo posebno mesto, a to prate i cene. Ako ćete da popijete kafu, to su 3,5 evra, ako ćete pojeti neki dezert, to je jedno 7-8 evra, gibanica, recimo pita, ima takođe ovde 8 evra, supe čorbe od 6 do 8 evra, ali ono što je ovde specijalitet, za one koji zaista su gurmani, kažu da je tatar biftek, to ćete platiti 24 evra i kažu da se iz čitave Slovenije dolazi ovde baš zbog tatar bifteka i naravno drugih stvari koje su na ovom ekskluzivnom meniju. Potpuno novi MG ZS. Uživajte u prostranom i bogato opremljenom SUV-u. Dostupan odmah uz 7 godina garancije. MG. Get more. Nakon razgledanja vraćamo se na autoput i nastavljamo prema Ljubljani. Narednih 60 km vozimo bez posebnih problema, veoma dobrim autoputem. Približavamo se Ljubljani. Ni ovde ne skrećemo nigde, dakle nastavljamo pravo, mada ako ovde skrenete nekim čudom desno, zapravo ćete završiti tamo gde treba, jer ćete obići Ljubljanu sa severne strane umesto sa južne. Dakle, i dalje vozimo pravo i pratimo putokaz Kopar i Kranj. Prolazimo nekoliko isključenja za glavni grad Slovenije, ali i jednu pumpu na kojoj možete da natočite metan. A ovo je prvo mesto gde zapravo skrećemo, gde se odvajamo sa naše rute, ne idemo više pravo, već sada ovde se odvajamo desno i pratimo putokaz za Kranj. Dakle, vidite tamo prema Kopru je ogromna gužva, a mi smo prvi put se odvojili u desno i još malo ostalo do cilja patrola. Nakon ovog isključenja za Graz i Maribor ulazimo u tunel dugačak 1462 metra. U nastavku putovanja kolovoz je i dalje dobar. Sada vidimo i tablu da do cilja imamo još 25 km. A sad je trenutak da izađemo na još jedan izlet izvan autoputa i iskoristimo isključenje Radovljica, da bismo vam pokazali nešto što je nacionalno blago Slovenije i prava legenda kada su oni koji vole skijanje u pitanju. Na samo 5 minuta od autoputa nalazi se mesto Begunje, a tu se nalazi Elan, legenda ne samo skijanja u Sloveniji ili bivšoj Jugoslaviji, već u čitavoj Evropi, možda čitavom svetu. Ovde je fabrika, fabriku naravno ne možete da obiđete, barem ne svaki dan kao turista, ali ono što preporučujemo jeste da svratite i pogledate novi Alpski smučarski muzej. Nisam baš dobar u ovom veleslalomu, ali kao što vidite ovde u Elanovom muzeju imate i ovakvu zabavu. Zapravo, kompanija osnovna 1945. godine je lider, neko koji je kreator skijanja kakvo danas poznajemo. Dakle, godinama Elan još od 1963. imao svoj institut za istraživanje i razvoj, a početkom 90-ih je istraživao, a kasnije patentirao čuvene carving skije, kakve mi i danas vozimo. I sve to možete da vidite ovde u Elanovom muzeju i razne modele, ali i da upoznate kako se proizvode skije. Pogledajte evo ovde. Dakle, pratite na ekranu ovde uputstva i sklapate svoju skiju da vidite od čega se ona tačno sastoji, koji su sve elementi u njoj i kako ona tačno radi. Šta je to što vi zapravo vozite po stazi. Dakle, nije samo da vidite nešto o istoriji, nego da naučite zapravo šta je to moderna skija. To nije samo komad drveta koji se samo spušta niz padinu, nego mnogo više od toga. Takođe, ovde u Elanovom muzeju računajte da ćete upoznati i delove svetske istorije skijanja, neke zaista poznate ličnosti koje su uticale na razvoj ovog sporta. Kada dođete ovde, računajte se, ulaznica naravno plaća, ali svake prve nedelje u mesecu ulazak je besplatan. Sad Plus otkrivamo prekršaje o kojima se ne priča, kada je pas kriv za veliku kaznu vozaču. Ekskluzivan pregled svih 80 noviteta za 2025. Detaljno, 2 zimske patrole, Slovačka i Austrija. Na testu električna Dacia Spring i Toyota Land Cruiser. Novi Sad Plus. Nakon ovog kratkog izleta vraćamo se na autoput. To je to. Vreme je da završimo našu vožnju autoputem i da se isključimo na magistralu. Praktično sada skrećemo prema Bledskom jezeru, pored koga ćemo proći, da bismo stigli do Bohinja. Na Bled ne svraćamo jer smo mnogo puta pokazali šta
šta se tamo sve lepo krije i sada nećemo trošiti minute naše emisije na Bled, jer nas čeka Bohinj i čeka nas skijalište Vogel. Po silasku sa autoputa vozimo magistralom, prolazimo nekoliko kružnih tokova koji su dobro obeleženi i pratimo putokaz za Bohinj. Kako svakako moramo da prođemo kroz Bled, koristimo priliku da bar ovako bacimo pogled na čuveno jezero. Nastavljamo dalje i ubrzo stižemo do područja opštine Bohinj. A 10 kilometara kasnije i do Bohinjske Bistrice, najvećeg mesta u ovom kraju. Ipak, cilj nam je jezero do koga vozimo još 7 kilometara. To je to, evo nas na cilju naše patrole. Stigli smo ovako u sumrak na kraju dana, ali ipak dovoljno rano da vam pokažemo prelepo Bohinjsko jezero, impresivno u svakom pogledu i prosto vam nije jasno zašto je Bohinj nepravedno zapostavljen u odnosu na Bled koji je tu u susedstvu. Ako dolazite ovamo, produžite pravo pored Bleda da vidite ovu lepotu. Nas sada čeka skijanje, ali dok se mi spremimo, dok iznajemo skije, dok sve to rešimo, pogledajte nekoliko interesantnih podataka o kraju u koji smo došli. Nekada davno, hiljadama godina unazad, ovde je bio glečer koji je ostavio iza sebe jezero i prostranu dolinu u kojoj su se smestila brojna mala mesta. Zapravo ovde i nema velikih urbanih sredina. Sve što ćete pronaći su ušuškana seoca neobičnih imena, razbacana po padinama i proplancima. Bohinj je jedna velika kotlina sa dve doline, gornjom i donjom, i jezero. Dakle, ne postoji mesto koje se zove Bohinj, već je Bohinj geografsko ime za celo područje i zauzima 330 kvadratnih kilometara. Ovde živi svega 5200 stanovnika i za 300 godina brojka se nije mnogo menjala. Posebnu notu odmoru na Bohinju daje odluka regije da ne žele rast broja gostiju po svaku cenu, da neće dozvoliti da prekomerni turizam uništi autentičnost prostora, običaje, prirodu, sve ono što sada imaju kao ključni adut. Bohinj ima 10.000 kreveta, od toga 12% čine hoteli. Ostalo su apartmani, privatne sobe, 2 velika kampa, planinske kuće. Taj broj je nekako postignut. Mi smo se dogovorili da po jednom stanovniku imamo 2 turista, znači razmere je 1:2. I to smo postigli. Različitim projektima koje osmišljavamo, želimo da sezonu rastegnemo. Zapravo, kada dođete na Bohinj, prema vama se ponašaju kao prema nekome ko je došao u njihovo domaćinstvo, a ne kao prema pokretnom novčaniku. Skijalište Vogel, dakle nije Fogel, nego Vogel, to smo naučili. Evo nas na početku skijaških staza, ono iza mene dole u pozadini je Triglav, simbol Slovenije. Ako je lepo vreme, kao što vidite, možete da uživate u zaista fenomenalnom pogledu. Vogel je inače malo skijalište, ima samo 22 km staza, praktično 1/3 Kopaonika ili 1/3 Jahorine preseljena na ovo mesto. I koncept je dosta sličan, ima puno kraćih staza i nekoliko dugačkih. I upravo po tome je Vogel interesantan jer je dom najdužoj skijaškoj stazi u Sloveniji. Dugačka je čak 7,5 km. Tako da te kratke staze će biti interesantne ako ste prosječan skijaš, a ova dugačka zaista možete ozbiljno da uživate. Inače, kada dođete na ovo mesto, dakle kreću staze, treba da znate da ovde imate ski servis, dakle tu možete da iznajmite opremu, imate restoran, možete doručkovati, imate malu prodavnicu, dakle sve je na ovom mestu dostupno, tako da kada se penjete dole od jezera do ovog mesta, ne morate ništa nositi sa sobom, možete doći bukvalno sa rukama u džepovima. Ali da biste došli od jezera do ovde, tu postoji jedan mali problem kada je Vogel u pitanju, odnosno 2 problema. Prvi, sam parking, dakle dole pored jezera, pored gondole, parking je besplatan i to je jako dobro. Imate redara ujutru koji pokazuje gde treba da stanete da biste parking što bolje popunio. Ipak,
Kada se malo popuni, pošto je sve tu u šumi onako zavučeno, delo je pomalo haotično i moralo bi da bude ipak nešto bolje. Drugi problem jeste sama gondola koja vozi skijaše do ovog mesta, do početka samog skijališta, jer gondola kreće se otprilike 570 metara nadmorske visine i izbija ovde na preko 1500 metara nadmorske visine i putuje samo 7 minuta, dakle to je sjajno. Ali u jednu kabinu staje samo 80 ljudi, tako da u jednom satu ovde gore ne može da se izveze više od 500-600 skijaša i ako ne dođete ujutro, pogotovo vikendom malo ranije, onda vam dole ne gine čekanje i ne gine vam kolona poput one u Banskom. Dakle, to je jedan problem koji morate nekako da rešite tako što ustanete ranije, budete prvi na gondoli. A kad dođete ovde gore, onda kao što vidite čeka vas pravi alpski raj. I mi sad krećemo polako da vam pokažemo staze na Vogelu. Da, jeste jednoseda žičara, prilika da se vratimo u neka stara vremena kako se nekada skijalo, da se podsjetimo koliko smo se danas razmazili, ali ujedno i jedna od zamerki skijalištu Vogel. Nadamo se da će obećanje da će ova žičara biti zamenjena uskoro biti ispunjena, ali kao god dokrenete kad dođete ovde i vidite sve ovo, jasno mi da vredi svakog truda da se popnete na ovaj vrh. Na kraju krajeva uživamo i dalje u pogledu na Triglav, na simbol Slovenije i uživamo u svemu što se ovde pruža oko nas. Nažalost, dole još uvijek magli, ne možemo da vidimo jezero. Dakle, kada ste popnete ovde po zaista lepom vremenu, vidite i Bohinjsko jezero. Dakle, to je nešto što apsolutno nema svoju cenu. Mi ćemo odavde sa vrha da krenemo stazom broj 10, da vam pokažemo kako izgleda najduža staza skijanja u Sloveniji, dakle, to je Crvena staza. Nažalost, nema dovoljno snega da se spustimo skroz do jezera, dole ipak proleće, tako da drugu polovinu ove najduže staze ne možemo da vam pokažemo, videli ste samo jedan deo, ali ono što možemo da pokažemo sa ovog mesta jeste potpuno nova gondola i da počnemo naše druženje sa turističkom organizacijom Bohinja. Hvala što ste nas primili, što nam pokazujete ove lepote. Koliko sam shvatio, ovo je zaista pravi novitet. Do prošle godine nije funkcionisalo, nije bilo gondola. Tako, to je u prošle godini izgrađena, to je novitet u prošle godini. Bio prije toga jedan dvosed, vrlo spori, a sada ova gondola nema da se radi gužva i... Kao što vidim, sve ide glatko. Ova gondola opskrbljuje stazu broj 10 koju smo mi sada sišli, ali pretpostavljam njima mogu da se vratim nazad u centar skijališta. Da, tako je. Voltage Top Speed, aktuelno kriza nemačkog giganta, da li će se Volkswagen izvući, prva vožnja Fiat Grande Panda, Dallara, jedno telo, 3 duše, novi Voltage Top Speed. Kad se popnete gondolom, ponovo ste na jednom platovu, odakle kreće onaj jednosed gore na vrhu gde smo i mi bili i odavde imate nekoliko opcija. Jedna je da se spustite direktno u centar dole, plavom stazom, dakle pored ove žice Orlove glave, a ono što ćemo mi da uradimo, što je druga opcija, mnogo lepša, jeste da odemo ovde dole nizbrdo, da se spustimo u jednu malu dolinu. Tu su 2 lifta, 2 sidra i nekoliko plavih i crvenih staza i tu možete malo ceo dan da budete. Tako da ćemo mi da vam pokažemo kako izgleda taj kraj. A ako ne žurite, na ovom platovu iza mene dole, evo kod polazišta jednosede žičare, je i mali restoran. To je objekat najviše nadmorskoj visini ovde, tako da i ujedno i sa najlepšim pogledom. Sve imate na raspolaganju, a mi sad da vam pokažemo kako izgleda ukupno najduži spust plavim stazama na Vogelu.
ovako plavim stazama možete da kombinujete sigurno jedno 2,5-3 km i da ne ponovite ni jednu stazu 2 puta. Ono što je opšti utisak ovdje na Vogelu jeste da je osim ove plave staze, broj 4, glavne, široke staze koje ide po sredini skijališta, sve ostalo u stilu relija. Dakle, ako ste u Austriji skijalištima na autoputu, onda ste ovdje na reliju. Uže staze sa dobrim promenama nagiba, pravca, svega i onda uživate u nekoj malo drugačiji, malo starovremenskoj zapravo vrsti skijanja. Kad smo stigli do ovdje, pre nego što krenemo skroz nazad dole da se vratimo do jezera, možemo da pokažemo ovdje ovaj deo gdje je šumica i gdje su još staze. Dakle, tu također može da se skija, ali tu u toj šumici imate i snow park, odnosno malo ekstremnije prepreke, neke skakaonice, tako da se zabavite ako ste dobar skijaš i ako vam to prija. Dakle, što se nas tiče, idemo polako dole i još jedna napomena za sam kraj, ako se brinete, na početku rekao sam nema veštačkog snega. Zvanično ovdje sezona traje 6 meseci. 6 meseci prirodnog snega na Vogelu. I još nešto za kraj, kad krenete kući i spustite se stazom broj 4 do ovog platoa, ne možete samo da uđete u gondolu, već vas čeka još jedna kratka žica do platoa gdje gondola vas spušta nazad prema jezeru. Ali ova žica je bitna po još nečemu, ako nju iskoristite, izbijete gore na taj plato, odande ide crvena staza i spušta se sa zadnje strane, dolazi na drugu gondolu, zadnji Vogel, ono koje smo vam pokazali, i vi praktično uz pomoć ove male žice pravite krug po čitavom skijalištu i tako koliko god se sviđa imate najduži mogući spust. Što se nas tiče, sad je stvarno gotovo, idemo dole do jezera. Dobro je znati da postoji ski bus koji će vam omogućiti da stignete do podnožja gondole. Mada u toku prepodneva imate samo 3 polaska prema Vogelu, pa ako promašite posljednju jutarnju vožnju, koja recimo iz Bohinjske Bistrice ide u 10:19, svakako ćete morati da dođete automobilom. Kao što ste već čuli, velikih hotela u ovoj regiji nema mnogo. Svakako najveći je Bohinj Eko Hotel, koji je poznat po svom akvaparku, uživanju na zatvorenim bazenima, ali i opuštanju u spa centru. Nije se preterivalo sa luksuzom. Ceo stil hotela je jednostavan i racionalan, a tokom našeg boravka mogli smo da pohvalimo hranu i osoblje u restoranu. Ko želi zaista ekskluzivan smeštaj, čeka ga hotel Bohinj, pored samog jezera, sređen, spakovan, tako da je dorastao hotelima u velikim ski centrima. Deo njegove ponude je i susedna vila koja je nekada davno pripadala kraljevskoj dinastiji Karađorđević i koja je godinama bila zapuštena, čak i urušena. Sada je vraćen stari sjaj. Ipak najveći broj gostiju na Bohinju odseda u privatnom smeštaju, u apartmanima. Kako po broju kreveta, tako i po raznovrsnosti i kvalitetu, to je okosnica ponude ovog kraja. Mnoga domaćinstva uložila su novac u izgradnju vrlo kvalitetnih posebnih objekata sa apartmanima, tako da nećete obavezno biti u nečijoj kući ili nečijem dvorištu. Mada kada pričamo o kvalitetu, to je reč koja najbolje opisuje izbor jela u restoranima. Ponekad ćete morati malo da se provozate i potražite najbolju ponudu, jer u svakom od malih mesta imate po neki zanimljiv restoran. Ali ako je suditi po našem iskustvu i mestima koje su nam preporučena, kao i mestima koje smo odabrali sasvim slučajno idući izvan utabanih staza, nigde nećete pogrešiti. Nemojte propustiti neko od jela sa kranjskim kobasicama ili čuvene štrukle koje mogu biti i slane i slatke. Ali čak i ako vas ne inspirišu snežne staze i ne volite skijati, odlučite da ostanete pored samog Bohinjskog jezera, nećete zažaliti. Mnogo je toga interesantnog u okolini, ali ono što je možda najlepše jeste što uz samo jezero, duž čitave obale, postoji uređena pešačka staza dugačka 12 km da možete lepo da uživate u šetnji i u prirodi. A kad se već šetate ovdje u Ripčevom lazu, naići ćete na ovaj spomenik. To je neki način nacionalni ponos Slovenije. 4 hrabra čoveka su 1778. godine bili prvi ljudi koji su se popeli na Triglav i savladali njegovi 2864 metra nadmorske visine. Trebalo im je čak 3 dana da se popnu, dakle nije bilo moderne tehnologije da im pomogne, ali su oni zaista gonjeni avanturom
turizmom i željom da istraže da li postoje mogućnosti gore otvore rudnici negde bliže, da li ima rude gvožđa, jer su i finansirani sa te strane, od onih koji su otvarali rudnike. Dakle, oni su gonjeni tom željom, se popili, uradili nešto što je zaista podvig do dan danas, jer 8 godina pre nego što su se popili drugi ljudi na Mont Blanc, Triglav je savladan na ovaj način. I kada dođete ovde, vidjet ćete 4 čoveka, simbolično predstavljena, koji prstom pokazuju prema Triglavu, koji nažalost sada ne možemo da vidimo, jer nam gore stoje oblaci. Ali sada nije vreme da šetamo oko jezera, već krećemo kroz zaista neobičnu prirodu da bi otišli na jednu sasvim drugačiju šetnju. Ako i vi krenete tragom naše patrole, nemojte da vas zabrinu ove silne stepenice. Nagrada je vredna truda. A ovo je lepota zbog koje je vredelo pešačiti. Slap Savica, jedan od simbola ne samo ovog regiona, već čitave Slovenije uopšte. Ovo je najposećeniji vodopad u Sloveniji. Preko 100.000 ljudi dođe na ovo mesto da bi se divilo ovakvom prizoru. Slap Savica je interesantan svoje prirodne strane, jer voda koju vidimo ovde potiče iz jezera koje je 500 metara nadmorske visine iznad. Voda dolazi i kroz kamen, kroz planinu, a i sa spoljne strane, kao što vidite. Ali jedinstveni po tome što zapravo vi gledate u početak reke Save, zapravo u jednu polovinu početka. Šta to znači? Slap Savica, tu ga vidite, polako se voda dole spušta do Bohinjskog jezera. Iz Bohinjskog jezera ide Sava Bohinjka, a ona se sjedinjuje sa Savom Dolinkom kod Radovljice i odatle kreće reka Sava, koja se naravno kod Beograda uliva u Dunav. Kad bi odavde možda pustili poruku u boci, možda bi je dočekali tamo kod nas, kod Beograda. Ko zna, nećemo danas probati svako, čuvat ćemo prirodu. Ali samo da znate da vi dolazite ovdje da vidite početak jedne izuzetno moćne reke, a impresivne morate priznati. Da biste došli do ovde, kao što ste vidjeli, morate malo da pešačite. 800 metara tačno je od parkinga do ovog mesta. Laganim hodom, jedno 19-20 minuta, ono što piše na znaku je sasvim tačno. Međutim, ono što treba da znate, kada dođete do samog parkinga, do one rampe na ulazu, rampa će se sama otvoriti, ne uzimate nikakav papirić, parking plaćate tako što ukucate svoju registarsku tablicu na automatu. Dakle, važno je da znate da ne stojite pred rampom da čekate da se nešto desi. Inače, plaća se i ulaz ovde, 4 evra za odraslu osobu, da bi ovo sve bilo ovako lepo sređeno, da bi stepenice bile onako fino održavane. Dakle, jedan od simbola ne samo Bohinjske regije, već čitave Slovenije uopšte. Veliki točkovi, istražujemo. Vreme je za obnovu CPC sertifikata. Ko može da vozi kamion u inostranstvu? Vozili smo Mercedes Actros L, novi veliki točkovi. Dok prelazimo na sljedeću lokaciju, hoćemo da vam pokažemo jednu sitnicu koja je autentična, koja je dobra ideja. Kada pogledate ovako ogradu, deluje kao drvena ograda, uklapa se u okolinu, ekološku okolinu, ali zapravo kada pogledate sa druge strane, shvatate da je ovo metalna ograda samo obložena drvetom. Dakle, ima punu svoju funkciju, nije tu reda radi, tu su stubovi, temelji, sve što treba. Dakle, za svaku pohvalu ideja da se ne stavi samo neki metal u sred ove prirode, nego da se on obloži drvetom i sve zajedno učini lepšim. Najveće mesto u regiji je Bohinjska Bistrica. Namerno kažemo mesto jer nema ni veličinu ni odlike grada. To ujedno znači da osnovne stvari, poput supermarketa, mogu da pruže sve što vam treba ako boravite u privatnom apartmanu, ali neki drugi sadržaj koji očekujete od gradske sredine, poput izbora različitih banaka, prodavnica sa stvarima koje ste možda zaboravili da ponesete, izbora autoservisa ili kompletne zdravstvene zaštite u vidu velike bolnice, ne možete da očekujete. Za sve to morat ćete da se vozite malo dalje. Za neke sadržaje možda čak i 20, 30, čak 40 km do Lesca ili Jesenica ili čak do Kranja. A jedan od simbola čitave ove regije jeste upravo ovo što vidite iza mene, sportski centar Pokljuka, odnosno centar za nordijsko skijanje, za takmičenje u biatlonu, mesto na koje vredi doći čak i ako niste ljubitelj ovakve vrste skijanja. Dakle, skijali ste na Vogelu kao što sam ja, možda vam ovo nije interesantno kao disciplina, ali vredi da se pomučite, dođete do ovog mesta samo da uživate u ovoj netaknutoj prirodi, jer čitav centar je smešten bukvalno izvan svih mogućih naselja. Kad dođete ovde, samo sednete na ovu terasu i prepustite se pogledu.
do ovde nije tako lako doći, dakle od Bohinja, od jezera treba da se vozite 40 minuta ili od Bleda treba da se vozite pola sata, ponekad uskim putićima, dobro obeleženim, ali u svakom slučaju ne naročito inspirativni za one koji ne vole vožnju, koji ne vole reli disciplinu. Ali kad jednom dođete, zaista možete se prepustiti nečem što je posebno interesantno. Ovde imate 30 km staza za nordijsko skijanje, ukupno 30 km, najkraća staza je oko 1,5 km, a najduže oko 10 km, naravno kad ima dovoljno snega, a da ima dovoljno snega, ovde se trude jer postoji sistem za veštačko osnežavanje, da možete da nekako se snađete ako nije baš vreme naklonjeno. Međutim, nije samo to, postoji još nešto, pokazat ću vam gore jednu lokaciju koja zapravo simbolizuje koliko se ovde ljudi trude da nordijsko skijanje iznesu kao disciplinu, kao nešto što treba da raste kao sport, barem raste za nas koji ga ne poznajemo toliko dobro. Nažalost, ja ne mogu sad da se spremim i da siđem dole, da vam pokažem šta sam naučio u Slovačkoj tamo kada sam prvi put stao na nordijske skije, budući da se ovde upravo završava jedno od takmičenja, ali bit će neki drugi put, doći ćete vi pa ćete možda probati isto što ja. Treba vam 17 € da iznajmite ovde opremu i da skijate barem pola dana, da učite nešto novo što možda do sada niste poznali. Sad, idemo gore, tamo u šumu, da vidite kako se ljudi ovde trude da zaista produže sezonu i da može da se skija, da se praktikuje kao disciplina praktično ne baš cele godine ili mnogo duže nego nekim drugim mestima. Koliko sam shvatio, ovde je magacin snega za sledeću zimsku sezonu. Kako to funkcioniše? Imamo tu brdo snijega, svaku zimu napravimo 10.000 kubičnih metara snijega. Pa što mašine donose iz šume sneg stalno? I topovi uvijek preko zime radi snijeg na ovom rupom. Dobro, i kako onda to preživi do sledeće sezone? Leti se to istopi? Pa ne, pokrije se sa biomasom i sa filcom. I ipak se nešto istopi, nemoguće da ništa ne strada do sledećeg. Da, 30% se ga izgubi, a ostalo ostane. I onda kad se to otkrije u sledećoj sezoni, koliko tu snega zapravo može da pokrije koliko staze? Zašto ste vi to spremni? Spremni smo za 3 km staze i u novembru i decembru sneg je spreman za nordijsko skijanje. Dakle, ako nema prirodnog snega, a u novembru teško da ima tako snega dovoljno da se skija, evo ga magacin i to je to. I svake godine isto ovako? Svake godine isto. A čuo sam da se spremate za izuzetno veliko takmičenje već u martu sada ovde? Da, tako je. U martu je svjetski kup u biatlonu, a ovaj vikend je svjetski kup u parabiatlonu. Ako vam skijanje na strmim padinama ne prija, ne inspiriše vas ni nordijsko skijanje, a umorili ste se od šetnje oko jezera, evo još predloga čime sve još na Bohinju može da se kvalitetno ispuni vreme. Recimo, u Staroj Fužini u Muzeju mlekarstva možete da naučite nešto o tome kako su vekovima ljudi ovde opstajali i od čega su živeli kada turizma nije bilo. Ovde možete videti 1000 godina dugu tradiciju stočarstva i pravljenja sira. U bohinskom kraju je to tradicija. U našem muzeju su izloženi originalni predmeti, preneti sa planine i veoma su interesantni, jer pokazuju kako su ljudi nekada radili i živeli. Ali jedno je gledati, a nešto drugo probati, degustirati sve to. Mi smo u selu Polje našli farmu gde možete čak i sami da učestvujete u proizvodnji. Mi smo ekološka kmetija, to je prvo. Kao prvo, mi smo ekološko domaćinstvo. Svi proizvodi su ekološki. Pravimo sireve, mlade sireve, jogurte, ali ovde i pečemo razne stvari. Gosti nam pomažu pri izradi maslaca. Ja im pokazujem kako pravimo sir. Mi još uvek sir proizvodimo na stari način. Imamo bakreni kotao i to je prednost, jer dobijamo sir kao nekada, kao da je pravljen gore u planini. Pa im sve to pokažem i objasnim. Kasnije zajedno popijemo piće, nasečem suhomesnato, ispečem pecivo, sednemo pod trem, tamo je harmonika. Pogledaju krave, družimo se i tako. Nedaleko od jezera u selu Studor nalazi se ranč Mrcina, mesto koje i zimi i leti živi za konje i od konja. Ali ne tako što jašete u krug u njihovom dvorištu, nego tako što osjetite slobodu na leđima konja i istražujete kilometre staza od jezera do planina.
Ovde nudimo jahanje za početnike, ali i iskusne jahače. Za najmlađe imamo specijalna sedla koja imaju ručke za koje mogu jednostavno da se drže, pa ih odvodimo u kratke šetnje. Za odrasle imamo program gde mogu da jašu i po terenu. Prvo, malo ovde po krugu ih naučimo kako da upravljaju konjem, pa ih odvedemo na kratku rutu. Nudimo jahanje od pola sata i više, 2 sata, 3 sata. Odvedemo ih do specifičnih građevina gde držimo seno, tamo je i brdašce. Imamo jahanje do jezera, oko Bohinja, i zimi i leti. Otvoreni smo čitave godine. Ako ste mislili da se skija samo na Vogelu ili nordijski skija na Pokljuki, pogrešili ste. Ovde postoji i treće mesto gde se uživa na snegu, a to je skijalište Soriška planina. Malo skijalište, kompaktno, ovde je samo 10 km staza, praktično imaju samo 7 crvenih i plavih stazi, samo 5 instalacija, ali kada bolje pogledate šta se ovde krije, shvatit ćete da je ovo zapravo jedno vrlo specifično mesto. Naime, sve staze su paralelne jedna drugoj i završavaju se više manje ovde gde se mi nalazimo. S druge strane, staze su široke kao da su autoputevi i idealne su za ono zbog čega zapravo je ski centar i postoji, za učenje skijanja. Ovde su porodice sa malom decom, ovde su odrasli ljudi koji prvi put stavaju na skije. Imate idealne uslove da naučite skijašku veštinu upravo na ovako mesto. Dakle, mnogo bolje nego u nekim velikim ski centrima da gledate kako će oni oko vas što brzo idu na sve strane da vas negde pokupe, jer vi ne znate, a oni znaju, je li tako? Tako da Soriška planina je, kao što rekao, porodični ski centar. Rekao sam da je mali, ali ono što je lepo jeste što je napravljeno sve da bude udobno. Naime, kad ste došli s ovim automobilom, ostavili ste ga tu na parkingu, 3 evra košta parkiranje dnevno, ali onda vam treba samo nekoliko metara da nosite opremu do starta žičara. Ništa više od toga. Dakle, vrlo jednostavno, vrlo je komfortno. Takođe, tu su i 2 restorana da možete cijel dan da boravite, da se okrepite i na kraju krajeva kad dođete ovde, ništa vam drugo više ne treba osim lepog snega, lepog vremena i dobrog parking mesta. Znači, ne morate doći automobilom do ovde, postoji ski bus, ali ko ne želi da se vozi ski busom jedno 20 minuta ili možda čak i pola sata od Bistrice, doći će automobilom, mnogo se brže stiže i na kraju kraja imate parking i tu nema nikakvih problema. Međutim, Soriška planina je interesantna po još jednoj stvari. Ovdje imate namenski određene staze za sankanje, tako da ko ne skija može da se sanka, tu imate i da iznajmite sanke ako nemate svoje. U svakom slučaju, ovo je, kao što rekoh, pravo porodično mesto. E sad, budući da je najviši vrh ovde, visok samo 1500 i neki metar, mnogi će reći, pa da, to je suviše nisko za pravo skijanje. Odakle im toliki sneg? Ovde su se organizovali da mogu da vam garantuju skijašku sezonu. Na Soriškoj planini su odlučili da investiraju u veštačko osnežavanje i uložili su 2 miliona. To im je omogućilo da deca i porodice mogu bezbrižno da skijaju na veštačkom snegu. Zanimljivo je da oba restorana na ovom mestu imaju zajedničku kuhinju, ali da se za jedan sprema jednostavna, brza hrana, a drugi je poznat po jelima zbog kojih ćete doći na Sorišku planinu samo radi uživanja u dugačkom, laganom ručku sa pažljivo aranžiranim i serviranim sastojcima, u najvećoj meri baziranim na onome što je slovenačka tradicija. I iznenadit ćete se, cene su sasvim pristojne. Ovim završavamo posetu Bohinjskoj regiji i našu današnju patrolu. Na samom kraju moramo da istaknemo jednu bitnu stvar. Neke sitnice koje smo zamerili zapravo jesu nesavršenosti koje čitavu ovu regiju čine šarmantnom, uzbudljivijom nego da se ostiče neki gigantski ski centar. Međutim, imamo jednu pravu zamerku, a to je kvalitet putne mreže. Dakle, putevi su tu, putokazi su tu, sve na mestu, ali asfalt na mnogim mojim deonicama nije baš u najsjajnijem stanju i mi smo s ovim našim automobilima već razmišljali da li ćemo se udobno voziti ili ne. To bi moralo se popraviti da bi ova regija zaista bila na onom najvišem mogućem nivou. A ono što hvalimo, još jedan put, već ste čuli to, dakle, nije natrpano, ne posmatraju vas kao novčanik, niste samo jedan turista, posmatraju vas kao svog gosta, kao da ste došli nekome u njegovo domaćinstvo. I to je velika pozitivna stvar ovde za Bohinj. Na samom kraju emisije, kao što smo obećali, delimo nagrade. Imamo 6 nagrada, to su 3 ove kutije sa čarapama za sneg,
poklon naše prijatelje s kompanije Chemo Impex. Ako putujete po nekom ovakvom vremenu, sigurno će vam biti korisne. I delimo još 3 puta po 20 litara MOL Evo 100 plus benzina ili MOL-ovog dizela sa Evo T kadetima. Dakle, naši prijatelji i u ovoj patroli nas podržavaju. Da biste dobili MOL-ove nagrade, morate imati MOL Move aplikaciju u svom telefonu. I generalno, ako hoćete da osvojite nagrade, morate otići na Sat Hub i tamo malo morate da se igrate sa nama. I eto, zgodne prilike da osvojite nešto korisno za vaše sledeće zimsko putovanje. Što se nas tiče, nema sledećeg zimskog putovanja jer se ovom patrolom završava ova zimska sezona naših putovanja i patroliranja po regionu. Naravno, sledeće nedelje čeka vas neka nova emisija sa nekim novim temama i čeka vas nove interesantne priče. Veliki pozdrav iz Slovenije!